sangthun tini sing belai hamari kotor sing manka kaito ni thaniwo te kaito chubamane bising tui te pula sang hambai maya khoro sini His Holiness Athanasius Johann Pass Metropolitan no boni churima boni hamjang mai sing tini ohe kaisa kaito ni hamjamari yapari manka te bo hambai maya khoro sini khajung sini Tiripurani sini Bishop His Grace Onilmur Clement Episcopal belai hambai mayapuru boni leadership ni bisingtui sing tini oro St. Andrew St. Matthew Son kamio sing tini oro pai kaisa kaitoni hamari Jisuni hamari kaisa sing yapai baglai manka obongka Khowai mission province ni andaro amai belai hambai te belai hambai mayapuru sing tini St.Thomas BEC Agartala sing tini oro pai baglai pai manka kaisa Jisuni kaisa hamjung mari ambagai sing thainai bisirogo sing sulai tongo wan sulai tongo tebo bagi sing bagai manani bagai angkai obasino belai hambai poito tini sing baglai mani angkai tini 33 sing tini oro pai sing baglai manka rikutung masingni rikutung tumjaknai 33 sing baglai manka tini te joto oro phaine rogno haksagan phai sing borong sing baglai manka te sing borong sing saimanka borong belai khapam srangjaka borong tongthokjaka belai hambai khak thanman than bakha thanma ka ang bongno hamari manthang nang kan besar geografi ini Manwirok andang jasa oh kaham nong ka ini nangma Jorao manka ha ini nangma Jorao nangma ni Jorao tabu manka sabno pak khori sabba sajaman sabno ri bak pin sajaman apa ri bang man ka bo saborok yang ni bo borok ri bang made ri bang ma to tai ri kristo ba to kan saborok abo yang ni abo kai abo ini lama kalau bagus, ani mukai malendra. Oh paramung tama? Parani mangai kai anu saja kami kalau saja tenabu parabo kabu parani masalah pengai anu kabu klaim. Bomong nak klaim apa? Arani bukan.